Pakamalan, kapatid, ang ginutamong Yesu Kristo, nakalya pa maglakbay kahabanan ng kayang bibig. King kasuywan na may kikitsa ka ring tao, may kiramdam, may naral karela, at sino pa na lang makakilala king lugod na nigpa para karela. Panayang maglakbay kaya bera. Kreting daratang Aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamungan king ausandang Synod on Synodality. Agkat nakatamungan, pari at laiko, namikit at makiramdam kimbalang metong kay katama. Ing Synod o Synodo, metong yang konseho ning banal at kapulungan, ungno ka rin ding obispo abiabe dalang desisyonan ding maulagang bagay king pisamban. Dapat iting Synod on Synodality, betong yang makapasabaling Synodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagumya ing mabilog a banal a kapulungan, ipay king obispo, hanggang na king tauling bininyagan, Katoliko yaman o ali. Makibat kaniting kayawsan, ing Archdiocese Tamo, malibat king 17 ning Oktubre, hanggang na king tauli ng Paramingo ning Pebrero banwang 2022, at katana katamong maglakbe, abe-abe, tingatlong dake ning kakatamong Synod on Synodality, nausan tamong makiramdam. Makiramdam niya ing Archdiocese Tamo, nung ka rin itamo ang timang metong balayan ning Diyos, gamitan tala ring kagiwan tamo king miyayliwang kararaptanan. Ing mumunang dapat, agawan, miyaslagan, alben la ring video, agewada ring kakatamong piling grupo ang makapatungkol king konsepto na ning synodality. Mipasiknangan, ing kadwan dapat, pamituki-tukire ring grupong mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aliwapang institusyon nung ka rin ding volunteers or stewards, panimunande yung family bayan amano o consultation para kay katamungan. Kaniting kaduang dake, miyabeya naman yung pamangawa king metong a Facebook show ng Archdiocese. Nung ka rin magipagsalita at makirandam ko kay kayo, kabang igugunam tamungan. Katataulian, kaniting tauling dapat, makiagom, kukumbiran milangan ding visual at music artist, banmidake karing talentura, dikil king pamanintindira, king synodality. Rening kay katamong programa, malyari lang miyakit, king kay katamong Archdiocesan website, karen daratang ayaldo. Kalugarang kong kapatid, kukumbiran da kayungan na makiagom, pari at diakono, religyoso at religyosa, ating katungkulan king parokya o laiko, kaya nakanman o makatwa, misasane king kasalpantayanan, Katoliko o ali. Ing mabilog a Archdiocese din San Fernando, makiramdam niya karimbalang metong kay katama, abe-abe, agnanagnan, alang malalakwan, king banal akapulungan. Manano na sanang iting pamaglakbay tamo, mga nuyang grasya, kabering pamikatagon, ipait, ibad king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas, king kapamilatana, ning pamanantade, ning banal na Espiritu. Makatalakad kami harapan mo, o banal na Espiritu, abi-abi makatipon king lagyon, ikamong bukod, talatay, abayan mo kami, mamaleka ka rin puso mi. Amen. Itipuin kay kayong malukang kalasuyo, Florentino G. Tavares. Pangadyan po ngeni ing kapitong Domingo ning Nobenaryo, para king kalimandala na banwa,
ning Kristyanismo kete Pilipinas, natin temang ding kayanakan. King lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banalay Espiritu. Ing kapayapan ng poing lugod, kambena ning kasalpantayanan, ay pagkalub na ning Diyos igpa, at ning Ginong Hesukristo, mantabe kaya kayungan. Amen. Dapat ning kapanisyan, ginukong Diyos at igpa, sisyan ko at pagbitkilan, king mabilig kong puso, ing pamikasala ko kaya ko, uling ikang Diyos ko at kayapan alang angga. At uli ning palsindan dakang lakwas, king sablang nano, tatanto kong matibe, namiyuman mi kasala, king saup ning malmong grasya, at isakwil ko, ing dalan, ang makauli, king kasalanan, yadwan ko naman, ing kapatawaran mo, king sablang kasalanan ko, pati na ing malagrasya mo, king pamanyuyu, at pamalsinta kaya ka, kabang biyako. Amen. Kapatad, makirandam tamo, king mayap abalita, agpang kang San Mateo. At ating metong nga taong linapit kang Jesus at nga nang mengutang. Maestro, nano po ing mayap, asukat kong daptan, bakong akamtan ing biye alananga? Bakit kukutnan mo ko tungkol king mayap, nga nang may kibat Jesus? Metong yamo bukod ing mayap, dapot nung bisa kang milubking biye, tupuran mo la ring kautusan. Isa no pong kautusan, nga nang kinutang ning tao, deni, nga nang mekibat Jesus. Eka makamate, eka makipangalugod, eka manako, eka maglaram king pamanyaksi mo. Igalang may tata mo at ima mo, luguran meing para mong tao, anti mo ing sarili mo. Ing kayanakan nga na kaya, tiparan ko na langan pureti, nano pa ing aliwang sukat kong daptan. Sinabi ng Jesus kaya, nung bisa kang maging ganap, muli ka, pisalimongan ing pibandyan mo, at ipaglimos mo karing kalulu ing ngayabli mo. Mi kapibandyan ka kanita karin banwa, kaybat, magbalik ka keni at tuki ka kanako. Dapot, inyang dimdam ning kayanakan iti, meko yang malungkot. Uling dakalyang tutu pibandyan. Kaybat na nita, sinabi ng Jesus karing alagad na, sasabihan kong tutuki kayo, magkasakit yang lungob, king kayaryaning banwa, ing metong amabandi. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian ka, O Kristo. Manalangin tamo. Pupurian at parangalanda ka, sa samban at pasalamatan da ka, Ginoo at Diyos pi. Igpaming malugod at maganaka, uli ring mga ragula bage, depatan mo kaya kami, lalo king kalam ning kasalpantayanan, at tinggap mi ang timong regalo, lima ng dala na banwa ing milabas, ipanalangin mila ring kayanakan. Balikdan mula karing matamong malugod o Diyos ding kayanakan. Daralara karing pusura ing maulang kapanayan. Gawan mo lang matibe at malinis. Ban kanita at tatalakad dala ring paing tunggulan da kambening kapanaligan. Pustan mong tanggapan ding malaya ing kalam ning kasalpantayanan. Pakamalan deiti kambening kapasalamatan, at pasulungan deiti kambening ganaka. Indu ng Kristo at indumi naman, sopan mo langeni at kapilan paman, maging tapat kang Kristo at king banal a kapulungan. Amen. Yang pang milakeka o malugod a Diyos, ding kalam at pamangailangan ding kayanakan. Bendisyonan mula, kambening manayid mong grasya, ngeni arapan dalaring amon, at pamikatagon karimbyero. Tagkilan mo la rin pusura, kambening lambis ning lugod mo, ban abalura, king kikilalanan ning ulagada, at maulagalang lelangan. Itubod may ng espiritu ning kapanayan karimbyero.
Ban mi atawala la karing sarili ro, at abaluro king kailangan laketiyato. Pagkaluban mo laking kalam nin tula, ban kanito apag masusyan ding biye, king kapamilatan ring sagakgak at luwa mo naman. Tayran mula, kabang susulong kaming kikilala, karing mikakarakaldang kalam at kagiwan ding kayanakan. Karing pamikatago ning kasuywan, amiyayang pangkarela, king pamaglakbe ning kasalpantayanan, at lalakaran mi kambera, king midake-dake mission mi, antimong metong a komunidad, ameyawos, king mga taluking mituburan king yato. Iti aduan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Pakaluluwan mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Beato Pedro Zuniga, Ipanalangin mo kami. manano na sanay Diyos igpa, kambening anak, at ning banalay espiritu apepakit makanya nakaragul a pakalulu, mipuri at miparangalan niya, manggaman king alananga. Amen. Ing Banwang 2019, mi talagaya bilang Year of the Youth o Banwada ring kayanakan. Ing banwang iti, mi katemayang Filipino Youth and Mission, Beloved, Gifted, Empowered. Keti, kinkya katamong arkidiosesis, tigo naman tayo bilang kayanakang kapampangan king misyon, mi pakamalan, mi pagkalaman, mi pasiknangan. Makanano de kayang binyayan at apanamdaman din kaya katamong kayanakan ning banwang iti. Pakiramdaman tala, ding kwento da, ding kayanakang kapampangan. Ni pakamalan, kanitang banwang ni tagulaling para karing kayanakan, lalupang midinan ulaga ingkya kaming kagiwan. Banlalupang sumulong at lumalam ingkya kaming kasalpantayanan, at lalupang isundo ing misyon para karing kayanakan at king pisamban. May pagkalaman. Pigmasosyan niyo ang banwada rin kayanakan, karing miyaliwang aktibidadis at programa, bang kanito mas mipalalam at ihubog po, ingke kaming kasalpantayanan. Ngayong oras kaya nakakapangpahan. Malapos kayo yung selebrasyon ni Archdiocesan Youth Day 2019. I thank God for the gift of this Archdiocesan Youth Day. And we thank Archbishop Dong and all the diocesan directors and the youth coordinator and the youth leaders for organizing. At Denny, dinake milo, karingke kaming kapatid king pisamban. At meging mas matatagpo, ingkay kaming piyaben at tuturing pamilya. Mi pasiknangan. Adi na miyang oras sa tulaga, imbanwang may pagkalam kaya kami. Iti, meto yung kayugsan, banlalong mi pasiknangan ing kasalpantayanan niyo.
dinan niyang sala ang misyon mi, abinyan na ning banal na kapulungan, ban isundo at ipalaganap, imbining metanam na, hilog na ning 500 na banwang nilabas mo. Inyang banwang iti, penamdaman ni ing lugod at pakamal, kaya kaming kayanakan. Mayakit at metimid ning maulaga na kaming dake, ning misyon ning tisamban. Pauli na niti, susundo miyang bibiyayan, iting tema. Ikami, ing kayanakang kapampangan king misyon, mi pakamalan, mi pagkalaman, mi pasiknangan. So let us sing and dance for the Lord, spreading His word through this melody, uniting this nation, one in faith, hope and charity. Let the love of God reign in our heart, shaping the world with the gifts we impart. Beloved, gifted, empowered through Jesus, we are one in mission. The Lord is with us. We are one. Talakad tapu at pangadyantayang ngeni ing pangwalong dobena para karing maldang kaladwa. Yabe tala din kaladwa dari Josefina, Alfonso, Ferdinando, Andres, Angelina Santiago, Angelina Bautista, Nicanor, Manuel, Catalina, Melquiades Crisostomo, Estelita Aquino. Edad, Ikuna, Alex, Jose, Maximina, Raimundo Bautista, Emiliano Tulio, Juana, Felix Tulio, Zenaida Sembrano, Josephine, Oscar, Victor Jr., Esperanza, Victor Sr., Andres Carlos, Barbara Malonzo, Leo de Garia, Julio, Danilo, Dina Alonso, Eden, Kurt Vergara, Felicitas, Antonio, Alejandra Santiago, Linlin Pineda, Eduardo Maniago, Michael Angelo, Nelson, Johnny Manalang, Andang, Idang, Iru, Sorang, Marita, Jonel, Laverne Malyari, Ruben, Josie, Africa Aquino, Adoracion Taruk, Lolet Miklat, Ray Santiago, Romel Flores, Augusto Manalese, Donata, Donato Supan, Boy, Florentina, Ben, Sonia, Lena, Baby, Minang Datu, Jacqueline, Roberto, Herminio, Isabel Ocampo, Emiliano, Dominga, Grace, Jose Gintu, Clara Salonga, Aurora David, Pablo, Dolores, Veronica, Norma Tumang, Lucia, Ricardo, Jesus Martin, Eduardo, Sabina, Aurelio Senior, Joseph, Candelaria Dueñas, Lourdes, Silverio, Alan, Felix Talidro, Caridad Ariate, Pedro, Maria, Orlando Pabalan, Zoilo, Cornelia, Reynaldo, Noel Pineda, Z. Fiona Angeles, Leo, Leo Jr., Gusi, Bonifacio, Aniseta, Renato, Regina, Mercedes Villarete, Antonio Yamson, Celia, Ronnie Constantino, Bebet Señorosa, Jose, Rolando, Carmelita, Rodolfo, Renato Tolentino, Sotero Maninang, Bayang, Imelda,
Alex Argao, Marcos Gintu, Reverend Father Rodolfo de Guzman, Ines de Guzman, Corazon Pagsanhan, Ronald Punzalan, Fidel and Agatana de Guzman, Jose Balagtas, Timothy James, Aileen Jeanette Christine Maniago, Jean Benedict de Guzman, Paz Gosun, Serafin Cristobal Jr., Catalino and Ilona Cortez, Thomas Odinel II, Luis, Karina Maria Sideco, Faustino, Perla Hipolito, Galicano, Amanda Fabros, Edward Jan Tuason, Jose, Luz, Erning Chopenko, Paz and Romeo Mendoza, Rowena Mostacho, Felicissima Melquiades, Cynthia, Antonio, Teresita, Mauricia, Pedro, Angela, Ricardo, Melinda, Vivian Ong, Amelie, Rosita Regala, Florentine, Amanda Limson, Leo, Maria, Ray, Merly Labial, Epifania, Winifredo Pabian, Rosemary Ching, Dante, Inga, Sasong, Vicente, Antonio, Rowena, Romeo, Josefina, Domingo Gonzales, Angela, Veronica, Victoria, Marco, Mariano, Rufino, Armando, Abraham, Teresita Bondok, Andre Limson, Sheila Vercasion, Fernando Senior, Erlinda, Olivia, Dennis, Roderick, Carlito, Rodolfo Senior, Vicente, Zenaida, Yolanda, Charito, Seferino, Antonia, Vicente Salvador, Luna Yanco, Aurelia Galang, Lolita, Mariano Garcia, Domingo, Josefina, Romeo, Amalia Gonzalez, Rowena Mostacho, Roma Abacar, Marianito, Dominga Vital, Leticia Galang, Jocelyn, Credo, Seding Miranda, Pepito Castro, Saming, Rowena Abacan, Tec Dizon, Rodrigo, Gregorio, Sergio, Maura, Estanislao, Guillerma, Eduardo, Fausta, Ignacio, Bernardo, Francisco, Basilio, Rita, Felicitas, Angelina, Eloy, Carmelita, Mario, Delfin, Josefina, Augusto, Menandro, Lamberto, Renato, Crescencia, Carmen, Magdalena, Noli, Marina, Leticia, Teresita, Lito, Fausta, Sergio, Luz, Sita, Shong, Bendo, Abelardo, Francisco, Eduardo, Wilfredo, Menandro, Alejandro, Angelina, Mario, Eduardo, Peregrina, Reynaldo, Ray, Edson, Edralin Basilio, Jojo Regala, Angelita de Guzman, Rolando Santos, Cecilia, Victor, Dionisio, Tacubanza, Pasencia Guevara, Baby Opeña, Julita Mariano Kong, Rosita, Leocadio, Aida, Maria Teresa, Fortunato, Eugenio, Antonia Urbano, Perpecto, Gregoria Carion, Maria Magdalena Mercado, Domingo, Josefina, Sosimo, Vicencio, Romeo, Antonio Gonzales, Dionisio, Ignacio, Presing, Rodrigo, Gregorio, Chona, Maximino, Marcela Legaspi, Luisito, Jimmy, Lucila, Vicente, Romel Dizon, Francisca, Jose Ramos, Natalia, Florencio Velasquez, Antonio, Cirilo, Adoracion Menjola, Jonathan, Jerome Manalang, Benjamin, Lolita, Ramil, Roberto, Agustin, Lourdes, Norberto, Zenaida, at Mariza.
Ginukaring kekeng meyang ubye, kapayapan kekasang ibye, akekeng liguran ketiking yatu, king kamatayan kekano achu, akekeng liguran ketiking yatu, king kamatayan kekano achu. Ginu para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu para karela kapayapan kekeng aduan. Kekang lunusan karelang kabilian, ing kasalanan dapat tawaran, para karela manalangin niya, kekang balayan ing kapulungan, para karela manalangin niya, kekang balayan ing kapulungan. Ginu para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu para karela kapayapan kekeng aduan. King lagyo ng iba, ampuning anak, ampuning banal na Espiritu Santo. Amen. Antifona. Ing pakibat tamo, mauya king Diyos, ing kaladwa ko, kaplan kaya atangalan, ing lupa ng Diyos na ning biya ko. Mawaya king Diyos, ing kaladwa ko, kapilan kaya atangalan, ing lupa ning Diyos na nimbye ko. Nung makananuyang kakawing usa, king danom ning mamagos sa batis, makanyanyang mau kaya ka ing kaladwa ko, Diyos ko. Mawaya king Diyos, ing kaladwa ko, kapilan kaya atangalan, ing lupa ning Diyos na nimbye ko. Mawaya king Diyos, ing kaladwa ko, king Diyos na nimbye ko. Kaplan ko kaya milako, ban akit ke ing lupa ning Diyos. Mawaya king Diyos, ing kaladwa ko, kapilan kaya atangalan, ing lupa ning Diyos na nimbye ko. Neng malumbeya, ining kaladwa ko, gaganakan da ka, o Diyos ning biya ko. Ibat king labwad ning Hordan at Hermon, gaganakan da ka. Mawaya king Diyos, ing kaladwa ko, kapilan kaya atangalan, ing lupa na ning Diyos na nimbye ko. Neng aldo, ipabalo na sana ning Ginoo ing lugod na, at ning bengi, idalit ko ing kapurian kaya. Mawaya king Diyos, ing kaladwa ko, kapilan kaya atangalan, ing lupa ning Diyos na nimbye ko. Pamuklat a panalangin. Oy pang mayupayang tutu, Diyos alang angga, pakiramdaman mo ing kaya kaming panalangin, para karang pakamalan ning mayango na biye, ay nutos mong meko ketiyato at muli keka. Pagkalaman mong sala, kanuanan at kapayapan, datang na sa aking arapan mo. Melinis king sablarang kasalanan at melasang alang kapupusan. Kambering sabla mong banal, king sala apengako kang Abraham, at karing sablang palipina king kasalpantayanan. Ingatan mo sa aking lugod at king maulang aldo, ning pangsubling me, at pama nablas mo, ibangon mo sang miyuman. Kambeda rin kaya kang santos, patawahar ming kahilang pamikasala, at dinan mong biyalang angga. King kaya kang kayarian, iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat king sulat ning Nuan Apostol San Pablo, Karintao Filipos. Itamo may mali nakataning banwa, at matetayang panenayan ing kiyakatang talapangabos manibat banwa, Yesu Kristong ginutamo. Datang ya, banong alilanding katawan ay na, at gawa nung maslag king ligaya ng sarili ng katawan.
Iti daptana, king kapamilatan mo rin nitang upayang gagamitana, king pamanyakop na king metos sikluban. Iti yung amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibata mo, ding sablang manalig kay Ginoo, emo pa imburisan. Ding sablang manalig kay Ginoo, emo pa imburisan. Ganakan mo ing kang pakalulu, o Ginoo, iting lugod ape pakit mo kanita pang minuno. Ganakan mo kung mukuking lugod mo, paulin ing kang kayapan, o Ginoo. Ding sablang manalig kay Ginoo, emo pa imburisan. Ingatan mo ing kaladwa ko, sagipan mo ko, emo ko pakarinayan, kaya ka magsantong ko, ing kayalan kong malit, ing katapatan kuya sa ing maging kakong kalasag, antaning manalig ko kaya ka Ginoo. Ding sablang manalig kay Ginoo, emo pa imburisan. Panalangin ding malda, panalangin tala rin kaya katamong kapatad, at mausta mo king Ginoo, niya ka rin makatuking panalangin ing kaya katamong pakibat, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O Ginoo, ika tengisan mo yung kamatayan ng kakaluguhan mong Ilazaro. Pamatulan mo kami, busal ng kaya kaming lumbe. Manalangin kami kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ika ing pepasibling miya ka ring mete. Pagkaluban mo ang biye alang angga, ring kaya kaming pakamalan. Manalangin kami kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ikang mga kumyeme, ing paraiso, king mapanako, asinisi, inyang kayagnan meng ipak king krus. Yuli mo sana banwa, ring sablang mayang unabi. Manalangin kami kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Pamatulan mo kami, busal ning pamangulila mi, kalingkya kaming kapatad. Bustan mo yung kasalpantayanan mi, iya maging kagisnawan mi. At ing lang angga, yang panayan mi. Manalangin kami kaya ka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O ibang mapamakalulu, pagramdaman mo sa ing panalangin mi. Yuli mo sa aking kayarianing banwa, ing kapatad mi, at paggalog mo nga lang anggang kapaynawan karelo. Tiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Litanyas para karing aldo ning kaladwaking purgatorio. Ing pakibata mo, pamatulan mo rin kapatad ming magdusa king purgatorio. Pamatulan mo rin kapatad ming magdusa king purgatorio. Inalilian mong tula king pangasubli ng Mebe Jesus, itang lungkot, apanamdamanin no na Birhen Maria, kanitang demayan ne king kasakitan, king krus, ing anak na. Pamatulan mo rin kapatad ming magdusa king purgatorio. Ikang may matula kaling ila, pigkaluban mo at pepatampan dumalan kasakitan, alang-alang king lagyo ng Jesus. Pamatulan mo rin kapatad ming magdusa king purgatorio. Ikang may matula kaling sablang martires, inyang dininanong tetagan lub at saya, busal ning kasakitan ape pagpak rakarelo, ding kasalang ning kasalpantayanan. Pamatulan mo rin kapatad ming magdusa king purgatorio. Ikaw may matula kaya kami, kabang maglakbe kami, king kakarnaning luwa, king kapamilataning pamanalig at pamanayo, king banwang pengako mong kamtan mi. Pamatulan mo rin kapatad ming magdusa king purgatorio. Panalangin para king kawalong aldo. O malugod at mapamakalulong Jesus, panigapumi ing sana patawaran mula, ding sablang kaladwa king dungis ding karelang kasalanan, ape pasari ning karelang kainan. Bando payang eno dumalan king mabayat pang kaparusan, nune bagkus kam tandaing bie, ape ngako mo king balen ang iba mo. Iting nobena, makasaop sana king pamaglinis king karelang dungis. Ika ing ginumi, Diyos manggaman king alanangga. Amen.
Ipami at syuka banwa, misamba niya yung lagyo mo, tatangki kaming kayarayan mo, ipaminto ng loob mo, katisulip, antibanwa. Inka kanan mi, King Aldo, ibiya mo kaya kami King Aldo ngeni. Ang po yung patawad mo yung sala mi kaya ko, anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa'y Saul kintukso, no na ikabos mo kami King Sablang Maro. Bapo Maria, mitno king grasya, ingin Diyos at syukeka, nuwan ka karisablang babayi, at nuwan niya pa naman yung buwaring at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Indulin Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngenit king oras ng kamatayan mi. Ligaya king ipa, ang puking anak, ang puking banal na espiritu. Ante mo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapila ng manggamang king alananga. Amen. Dinan mong alang anggang kapaynawan o ginu, ing alang anggang sala, sunlagya sa karela. O ginu, kimbip mong kapanaligan, ipaniwala minakya ka, rin kapatad mi. Liguran mo ang emunano ketiking yato. Ngening memuno ketiking masala, at may kabos king sablang pigagap ning beket isulip, diyan mo sa ang kapaynawan at kapayapan, alang kapupusan. Matula mong tanggapan king paraiso, king kakarinan, ala ng pamanangis, at ena mag-ari, pag-arian, ning nanumang lungkot o kasakitan, nune pag-arian ning tula, ampong kapayapan, kagum ning anak mong Yesu Kristo, at ning Espiritu Santo, manggaman king alang angga. Amen. Dinan mo ang alang anggang kapaynawan o ginu, Ing alananggang sala, sunlag sa karela. king lagyo ning iba, ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Maya paabak po, siklod tamo po't pangadyan tayo ing oratio imperata. King lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka yung kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami, at may kamate na karinda kalataw. Adwan mingeni kaya kayong balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo la rin taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila rin pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salilamo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan dayti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagpapilit mi, ban mapupus na iting pandemyo, king bansami. Ipanalangin mila rin doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan, at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis,
Layon tayra na kami, kimpa magbayong lubat kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emusana pisawiling aklismikeko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanuana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Kalungsod, King Lagyuning Igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Jumel Pablo Rodilla, 36 years old, taga B27 L16 Jasmine Street, Santa Monica Village, San Nicolas City of San Fernando, Pampanga. Kakasal kang Rachel Clemente Cunanan, 34 years old, taga Purok 8, San Jose City of San Fernando, Pampanga. Kakasal laking Repositorio Virgen de los Remedios, San Jose City of San Fernando, Pampanga, King November 26, 2021. Martin Xavier Garcia Mercado, 38 years old, taga 8101 Highfield Court, Tinley Park, 60487 USA. Kakasal kang Lovier Pineda Manalo, 27 years old, taga Block 1, Lot 5, San Jose Village, City of San Fernando, Pampanga. Kakasal na po King Jesus the Eternal Word Parish, Riverside Subdivision, Friendship, Anunas, Angeles City, King December 6, 2021. Nanumampong sumbagala, baluyo kareting kakasal, pabaluyo namo po kang among Paul, or King opisina ning parokya tamo. Dakal pong salamat. Maya pa bakpong pasibayo, pagmasusyan tayo po ngeni, ing ika-30 metong nga Domingo ning karaniwan na panahon. Kambeda po din kaya katamong panalangin, iabetala po din makatuking kayadwanan. Kapasalamatan da po din na Mario and Lucy Bondoc and family, Willie and Olive Bondoc and family, Roberto and Angela Flores and family, Milet Ocampo and family, Gutierrez family, Nonong and Vering Manaloto and family, Somera family, Adam Bright Tayag, Dario and Winnie Manalastas and family, Ramon Alonzo and family, and Casfe family. For the special intentions of frontliners King N. COVID-19, Arlene Mercado and Marlon Bondoc. For the quick recovery and complete healing of Iluminada Manoloto, Leo Asuncion, Reverend Father Alex Dizon, Annette Espino, Dr. Ray Alipio, Enriqueta Cristobal Flakes, Evelyn Candelaria, Elsie Rodriguez, Cyril and Lucita Dean. For the souls of Ricardo and Juliana Gonzalez, Dr. Robert Flores, Romeo Aquino, Jesus and Adoracion Canlas, Ireneo and Epifania Santiago, Sevico, Andre Shan Banyaga, Narding Ocampo, Romeo Aquino, Carmen Manalang, Seferino and Pilar Cunanan, Ricky and Ramon Fabian, Teresa Nepomuceno,
Antonio Vitug Sr., Serafin Cristobal Sr., Genoveva Cristobal, Serafin Cristobal Jr., Josefina Seborido, Blanca Maño, Ener Ramos, Gliceria Villaroman, Agapito Espinosa, Lucrecia Aquino, Erlinda and Virginia Cunanan, Lourdes Lingat, Emma Tayag, Inocencio Tayag Sr., Sixto, Arnel and Albert Malyari, Eduardo Manaloto, Lourdes Tolentino, Wilson Jr., Balbina, Welin Claire Liba, Francisco and Carmelita Capili, Regalado Sr., Lolita Lingat, 40 days na pong Roberto Dumlao. Talakad tamo pong ngeni at ikanta indalit a pamuklat. Miditi punta mo pong ini anting meto nga pamilya, king lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginuta mong Yesu Kristo, ing lugod ning Diyos ipa, ating pamakyagum ning banal Espiritu, manatili sang parati kaya kayungan. At keka antimurin. Maya payabak po. Maya pabak po amom. At syuta na pong ini king 30 metong ng Domingo, ning karaniwan na panahon. Si Shantala po ngini rin kaya katamong kasalanan batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisal ko. King Diyos sa mayapayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong bina, kingisip amano at dapat, at miyaliwang kakulangan. Ulinita, panigapuko, kan Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karing sablang anghelang pong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. King Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie Alananga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, sa bukod ming ginu, ipaintulot mong aluguran na kaning balang metong kaya kami, kambening metong nga pusong milalablab, metong nga kaladuang masigasig, ning matenakan na pamisip at alangkupas asikanan. Uling ikayong Diyos at ikayong minunang linugod kaya kami. Ipaintulot mong akilala miya ing larawan mo, karing kapatad mi, at aluguran mila ang timonong makanano mong kaluguran. Bustan mong iti yaing daw na ikatula mo, at munye ligaya kaya ka, nginit manggaman king alanangga. Amen. Lukluk tamo po't makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king libro ning Deuteronomio. Moises nga na king balayon, tumakot kayo king Ginoo kaya kayong Diyos, tuparan nyo rin kayang kautusan, karing sablang aldo ning biyeyo, at din kayang palatuntunan, at kautusan, ituro ko kaya kayo, king aldo iti. Antimurin, ding anak yu, at ding maging anak, daring anak yu, ban kumaba kobye. Inya makiramdam kayo, o memalen ning Israel, at maminto. Kanito, mipakayap kayo, at mipala kaniting labwad, amamagos, king gatas, at pulot panilan. Antimo ing pengako ning Ginong Diyos, karing makatwayo. Makiramdam kayo, o memalen ning Israel, ing Ginong kayakatang Diyos, yaing bukod Ginoo. At luguran niya ing Ginong kayakayong Diyos, king mabilog yung puso, king mabilog yung kaladwa, at king mabilog yung sikanan. Eyula kakalingwan, deting kautusan, asasabyan ko, ngeni kaya kayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Kaluguran da ka, o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Kaluguran da ka, o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Kaluguran da ka, o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Kako ing Ginoo, antiyang batong maragul, maugon. Antiyang kutang matibe, ababye kaligtasan. Kaluguran da ka, o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Ing kakong Diyos, batuyawaring pagsantungan, magluwalo kako, at antiyang kalasag ko. Puriyan niya ing Ginoo, nga kong kukulisak, at miligtas ko, karing sablakong kasalang. Kaluguran da ka, o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Ing kakong Ginoo mabiyeya, mipuriya ing kakong batong santungan. Ing Diyos at alapagligtas ko iyang puriyan. Mga ragul at agumpe, ing pigkalob na king kayang ari. Pepakita nane, king manatiling lugod, ing kayang pinili. Kaluguran da ka, o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Pamamasang ibat, king sulat ng karing, pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. Kapatad, ding saserdote, lalam ning matwang kasunduan, dakal lang misasalisi, uling menga matelo, at era asundu, ing karelang tungkulan. Dapot Jesus mabiya kapilanman, at eya miyalilan, king kayang panga sa saserdote. Uli nito, agyunong ikabos, ngeni at kapilanman, ding sablang lalapit king Diyos, king kapamilatano, uling mabiya kapilanman, ban mamilatan, king arapaning Diyos, para karelo.
Jesus uli nito, kailangan niyang maging matas tamong saserdote, ang makayibye king kayakatang kailangan. Banalya, alayang kasalanan nanuman. Makakalilwaya karing taong makasalanan at mitataluktok yang matas paking banwa. Ere kalupa ring aliwang matas a saserdote, na kailangan ing midawon niyang sakripisyo, king balang aldo, muna para karingkeyang sariling kasalanan, at kaibat para karing kasalanan ding tao. Midawon niyang metong mong sakripisyo, misan mo at para karing sabla, kanitang idawon na ingkeyang sarili. Ing batas ng Moises, tutulduyang taong may na, ban maging mangatas lang saserdote. Dapot, ing mata sa saserdoteng pengako ning Diyos, kambening metong asumpa, adinatang makatauliking batas. Yakabud ing anak, asakdal ganap, manggaman king alangangga. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapo ban parangalan ing mayap a balita. Ing lulugod ka nako, pamintuano ring amano ko, luguraneng igpako, at igpakot ako, manuknangan kekeya. Hinggino manatiliya kaya kayo, At keka antimori. pamasaking maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Ing metong karing eskriba, linapit siya kang Jesus at kitnane. Isano yung peka maraguldiling kautusan. May kibat siya Jesus, iti yung peka maraguldiling kautusan. Makiramdam ka Israel, ing ginong kaya katang Diyos, yamong bukod Ginu. Luguran may ing ginong kaya kang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, king mabilog mong kaisipan, at king mabilog mong sikanan. Ini ing kadwa. Luguran may ing kalupa mong tao, anti mo ing kaya kang sarili. Alangaliwang kautusan na migit pa, kareti. Nga naning eskriba, tinod ka maestro, tutuing sinabi mo, metong yamo ing Diyos at ala ng aliwa pa subali kaya. Ating lulugod kaya king mabilog ng puso, mabilog ng pamisip, at mabilog ng sikanan, ating lulugod king kalupa ng tao, anti mo ing lugod na king kayang sarili, may gitawlaga kesa king sablang ay na durulukan, at aliwapang miyayampang. Apansina ng Jesus king iting lalaki, biyasayang makibat, inya sinabi na kaya, kamarayo, king pagaryanan ning Diyos. At kay bat na nita, ala nang may ngangas pang mangutang kang Jesus. Kapatading mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po maya pa abak kaya kayungan. Paki-greet siya pong maya payabak, din kaya kayong kasiping. Happy Sunday po, Happy Sunday.
Happy Sunday po kaya katamungan. Kareng makiabe po kaya katamo via FB online. Happy Sunday din po kaya kayungan. Sabihin niyo po kareng kasiping yu, blooming kangeni. Sige po, blooming kangeni. Eko po manwala. Eko po yata manwalang blooming ya po yung kasiping yu po. Blooming tamo po, ne? Lalo na po tang sisimbata mo, maka-blooming. Inya po, I think you deserve a big round of applause. Palakpakan niyo po ding sarili yu. Burike pong umpisan ing kaya katamo pong pamigunam, ing kaya katamong homily para king 30 metong ng Domingo ning karaniwan na panahon, king metong nga katutuan. Sabihan niyo po nung maliko, nung mantun tamo pong peka matipid at peka masinop ketiking yato, ilapin po ding ima. Mag-agree kayo po? Nung manintun tamo pong peka matipid, ang pong peka masinop ketiking yato, ilapin po ding ima. Ako po lumaut. Ibulgar ko na po yung sarili ko pong ima. Kaya kayo. Ima ko po, potang pag-isa na po yung ketchup ni. Ne? Yung gawa na po, bukulat na yung ketchup. Di na nang danom, ne? Tsaka niya kusog. Itang dating maluto pong ketchup, boting ketchup, ay maging clear po, ne? Manap-nap yung todo-todo, yung ketchup, talagang masulit ya po yung kayang seli. Wapin naman, pwede ya pa naman pong atlo, apat atiltilan, itang ketchup ay medyo matabang yamupin pong bagya, pero bayo may buklating metong, at least may sulit siya po, yung ketchup. King shampoo, makanyan mo naman po, potang pag-isa po yung shampoo mi, di naning dita kadanong, kusog iya pong bulus naging kayang buntok, yan ang gawa ng shampoo. Bula naman mo po At least manap-nap yan naman po. Yung shampoo, yung toothpaste po. Potang pag-isa po yung kaya kaming toothpaste, ba? Yung gawa na po, gupitan kayong libutad. Tsaka po pangalutkutan kitang kayang toothbrush hanggang sa manap-nap ya po laman. Yung kaya kami pong toothpaste. At pong kasinop, burina, sulit na sulit yung kayang seli. Bali po, king sobrang tipid na po ang pong kasinop imako po. Iyo po panwalan, mayari ko pong high school. 4 na banwang high school, metong kumo po pantalon. Metong kumo po pantalon, matuling. Bakit? Yung gagawa na po atang masirayin ka na akong pantalon hanggang pwede pang tayan. Tayan lalo na po niyang sabi-sabi na kaya pong mag-arali, kaya rin kapatid ko po, huling medyo masakit yung biye, nyapin po, tayan hanggang pwede pa, ining pantalon ko, tayan po. Ding sapatos ko, hanggang pwede lang i-rugby, hanggang pwede lang ipakat na la. Makanya niya po kasinop imako. Anyang bayo po yung pandemya. Eko po balo nung ating ginawa kaya kayo Kenny, anyang bayo-bayo pa po yung pandemya. Aba, may bigla ko po imako, then pong disposable, face mask, pipipino po, sasable nala, pipi nala, bala na po, pwede nila pang gamitan, pipipino pong imako, at yun pong ginawa kayong makanita, na pinipido po, deng disposable face mask, singsang ka na, ba, misan kaya pang ginamit ini, pwede ya pang dakalagamitan nga ng makanyan. Makanyan niya po kasinop, imako po, po kasinop, katipid. Bakit po? Ot kaya makaninila ring ima, ot masinop la, ot matipid la po ring ima. Uling sigurong baluda po, ing pakiramdam na ning papagal. Inyapin po itang pipagalan da, burida, nap-nap. Burida, it's good to the last drop. Nap-nap da nga hanggang pwede pa, sige. Pwede pa. Kaluguran kong kapatid, kaya katamo pong ebanghelyo, atin mo naman pong burina, good to the last drop. Nino po ita? Alang aliwa. Nunay nga pong gino, nanong eksena po, kaya katamong ebanghelyo, ating mengotang kaya, maestro, isano po yung peka maulagang diling batas. Kautusan, nano po karening batas sa pamintuan tamo yung peka mo munang dili. Nano pong pegibat ng Jesus? Luguran me, ing ginong kaya kang Diyos. Love the Lord, your God. Pero po mayari ka rin. At inyang karugtong. Nano po yung karugtong na? With all your heart, with all your mind, with all your understanding,
with all your strength, simut, napnap, gana-gana, buo, makanya po, ing burina ni nga pong Ginoo, kaya katamo. Baloyo po, kaluguran kong kapatad, o yan po yung kaya katang kayawsan. Potang luluguran tayo po yung nga pong Ginoo, aliwa mo yung ngasbuk yung lulugod kaya. Nune pati ing kaya kang gamat, pati ing kaya kang bitis, ing balugbog, ing mata, ing mabilog mong pangatao, nung sasabyan mong kaluguran may nga pong Ginoo, kaluguran ming mabilog, kaluguran ming buo, emya kaluguran ning Domingo, emya kaluguran ning sweldo, emya kaluguran ning masaya ka, emya kaluguran ning manawa ka, nune kaluguran may pati ka ring malungkot, pati ka ring panahon na makatamad, pati ka ring panahon na kabisang mga di, pati ka ring panahon na bala mo, milalako na kapag-asa. Inyapin po kaluguran kong kapatad, o yan po yung panagkat na ning kaya katamong ebanghelyo. Nung buri mo, mananap-nap la, rin kaya kang gagamitan, mananap-nap la rin kaya kang sasaliwan, sana po, napnapantaya naman ning lugot tamo, para kingapong Ginoo. May karandam na ko pong advice. Advice po. Itang advice makaniniya. Pota ka nung lulugod ka, mo nga ni bibiyeng gana-gana. May karamdam na ko pong makanitang advice, lalo na ka ring makipagrelasyon po ne. Pota ka nung makipagrelasyon ka, potang lulugod ka, ibiyem mo yung 70%. Baloyo po, ako masyadong bilib ka retang makanitang advice. Bakit? Kasi po kapilan tawariya sabing binye mo na yung kaya kang 70%. Kapilan mo sabing binye mo na yung 30, yung 35, yung 40, yung 90, wuling patsepo linugod tamo kaluguran kong kapatad, kailangan buo, kailangan napnap, kailangan ing mabilog tamong pangatao, lulugod ya. O yan po ing masanting ng panagkat kaya katamo ni nga pong Ginoo. Potang lulugod tamo po, kailangan king mabilog tamong pangatao, king mabilog tamong sarili. Alata mo pong tatagan, uling kaluguran kong kapatad, andat lalawen tayo po ing krus. Lawenta mo po, nung atin kayong akakit, atin niyang tinagan, inga pong Ginoo, para king sarili na, alaya pong tinagan, andat tatas tayo po ing ostya, ating kalis. Potang sabyan na po ning pari, tanggapan niya iti yung kanakong katawan, tanggapan niya iti yung kanakong daya, angga ka rin, ing nipnap na ni nga pong Ginoo, para kaya katamo, ikatamo po, hanggang kapilan taya kaluguran, hanggang nuka rin taya kaluguran, kalapit na mo ning balemo king pisamban, tamaran mepa, 25 minutes siya mo yung pagmagrosaryo, tudturan mepa, kakayari mong sinimba, siran mepa yung siping mong bali, maglaram ka pa, manyira ka pang kapara mong tao, mamurayit ka pa, ang ganu ka rin tayo po kaluguran, ingapong Ginoo. Potang luluguran tayo, king mabilog tamong pangatao, muking pisamban, nuneking balang pinandit na ning kaya katamong biye, kaluguran tayo. Bakit? Uling minuna nakatamong liguran, kabuklat da paring matatamo, kaluguranan na kaningapong Ginoo. Atin kupin po nga basa, bala ka nung abak atin tanga duwang regalong bubuklat. Ibat ki nga pong Ginoo. At ilapin, ding kaya katamong mata. Kaluguran kong kapatad, putnan tayong sarili tamo. Hanggang nuka rin taya kaluguran, ingapong Ginoo. Sana yung pakibat tamo, king mabilog tamong puso, king mabilog tamong pamisip, king mabilog tamong pangatao. Katatawlian po, hanyang babalikan kaya po yung kanakong biye. Ne, lalawen kaya po yung mako. Katipid napin, nepin po katipid yung mako. Ane karakal tinipid ang material abage kaya kaming pamilyana. Pero kabang babalikan kaya po yung biye ko, baloyo po, nung atin niya mga ali tinipid di mako po, kaya kami, iyapining lugod na para kaya kami. Kasi baluan niyo po, kaluguran kong kapatad, yung gasolina po, mitas na naman. Ne?
ing gasolina masasayang, ing kuryente masasayang, ing danum masasayang, nung atin man pong masasayang ketiking yato, iyapin po ing lugod. Iyapin po ing lugod. Masasayang ing lugod. Nung sakali mang liguran ming kaya kang boyfriend, pero likwana ka, sayang ing lugod mo? Ali sayang. Nung sakali mang magbulak-bulya, ininganak mong kaluguran, sayang ing lugod mo para kaya? Ali sayang ing lugod mo. Nung sakali mang kewa niya na kaning asawa mong kaluguran, sayang ing lugod mo? Ali sayang. Nung atin man pong masasayang ketiking yato, yapin ing lugod. At iyapin po, ing na sinayang mo namang imako, kaya kabi. Itang lugod ay ta, baloy po, may kapayari yang pari. Itang lugod ng mako, na na tinipid, may kapayari yang pari. Ikayuman po kaluguran kong kapatad, ko po sana papagalulugod. Malayo po datang ingaldo, potang binye yung anpoy nga gana-gana, magmilagro yung nga pong Ginoo. Sometimes we just need to give our all inyang itang anak king multiplication of loaves. At walang asan ang pong 5 tinape ringatin na. Binyeno nga ning kayang gana-gana, nanong milyari, pe kananala, ring 5,000 katao, migmilagro yung nga pong Ginoo. Sometimes we just need to give our all. Ing mabilog tang puso, ing mabilog tang pangataw. And I will tell you, you will encounter miracles in your life. Ing lugod na sinayang mako, may kapayari yang pari. Harapan nyo po din kaya kayong kasiping. Sige po, laway nyo po din kaya kayong kasiping. Sige po, ako po marine. Harapan nyo po din kasiping yu po. Sabihan nyo po kayong kasiping yu, hello. Sige po. Sige po, hello. Sabihan nyo po kayong kasiping yu, balo mo. Sige po. Kabang lalawenda ka, papansinan ko, kataba mo pala. Ay, ali po, sorry, may kamali ko po. Palitan tayo po. Palitan tayo. Sabihan nyo po kayong kasiping yu, hello. Sabihan nyo po kayong kasiping yu, balo mo. Kabang lalawenda ka, papansinan ko, kaluguran da ka pala. Balam yata lulwal po king arong. Pero nung atin taman pong bage dakal tamo kaluguran kong kapatad, nung atin man bage na po masayang, po mababawas, iyapin po yung lugod. Tamo po papagalulugod, agyanging yato, makapagal neng luluguran, uling kaluguran kong kapatad, ingapong Ginoo, nakatamong kaluguran. So, lugod tamo po with all our heart, with all our mind, with all our strength, with all our being. Amen. Talakad tamo po. Sasalpantaya po. King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at ang Hesukristo ng anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upaya ng Banal Espiritu, may bait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus metet mikutkut, tinipaya karing mete, king 3 sinubliang mebye, pepay tas siya banwa makalukluk wananin Diyos sigpang mayupayan tutu. Iba't karing magbalik yan naman keti, bamukum karing mabiyem pong mga mate, sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king biela nangga. Amen. Aduan tamo king Ginong Diyos para kaya katamu at para king balang metong ing sika ng lublugod nga tamong manalangin, Ginoo pagkaluban mo king metong nga pusong ating agyong lugod. Ginoo pagkaluban mo king metong nga pusong ating agyong lugod. Ginoo dinan mo king sika ng lublugod karing kaparaming tao, anti mo king sarili mi, ban maging mabiyeka busal mi, ang aming manalangin. Ginoo pagkaluban mo king metong nga pusong ating agyong lugod. Dinan mo king sika ng lub pabustan, ding paraming taong magsalita,
at antimurin kami, ban maging mabiyeka busalmi, inya ngaming manalangin. Ginoo pagkaluban mo keng meto nga pusyong ating agyong lugod. Dinan mo keng sika ng lub magobra, para keng ikatimawa ring kaparaming tao, at antimurin para kaya kami, ban maging mabiyeka busalmi, inya ngaming manalangin. Ginoo pagkaluban mo keng meto nga pusyong ating agyong lugod. Dinan mo keng sika ng lub munye pamangan, karing paraming taong danupan, at manalig kaya kami, ban maging mabiyeka busalmi, inya ngaming manalangin. Ginoo pagkaluban mo keng meto nga pusyong ating agyong lugod. Dinan mo keng sika ng lub miyatad pamikasundo, karing paraming tao, at antimurin karing kekeng sarili, bakang mabiyebusalmi, inya ngaming manalangin. Ginoo pagkaluban mo keng meto nga pusyong ating agyong lugod. O Diyos, ikaming kaya kang balayan, mirarake king meto nga kaselpantayanan at meto nga kapanenayan. Daptan mong mirake-rake kami naman king meto nga lugod, anong nui ka ing iparing sabla, ngenit kapilan man. Amen. Manalangin kayo kapatad, banding kaya katamong daon, patanggap larapanin Diyos ipang mayupayang totoo. Tanggapanin saning ginuitin daon karinggamat mo, king kapulit kaligayanin kiyang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ipami, karetingayin ming tinape at alak, ipaintulot mong akayabe miya, ing anak mong Yesus, king kayang dalise sakripisyo ning lugod. Tanggapan mo ring puso mi, ring biyemi, ring pamisip mi, amano at kapagnasan, ding pusan mitula, bilang meto nga mitmong kapasalamatan at paralan, makibat king lugod mo, at makapagdalang biye ka ring kapatad mi. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimuri. yat nayo ring puso yu. Makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong Ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ding pasalamatan kang parati, at numan karinoy pa, Diyos king alanangga at lubos mayupaya. Agyang pigtak sila na kaning meto ketawan, sindu mo yung kaya kang pamaglugod. Ikaing minye kaganapan king kaya kami kakulangan. Ika namaning mitubod king magligtas ring sabla. Ing sinugo mong anak, aliwa kaya kami, bistaman may kilupa king kami kasalami. Biryan mo itiban akit may kaya kaming pangatao, ing anak mong katulan, at tanggapan mo kaming mitmong lugod, kalupaning makapasubali mong lugod kaya, migit king sabla. King kayang katapatan binalik ng pasibayo, ing tulaning kaya kang pamaglingap, akya kaming binating, inyang pepeng gulutan da ka.
Ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makiabe alang tuk ng babiya kapurian kaya ka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampu mi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami maliari lang katawan, at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami dawon ko sang lubking pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka, pirasone, at binyene, karing kayang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti, ikayungan at kananye, itiyeng kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis, pasibayo ang pepasalamat kaya ka, at binyining kalis ka kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikayungan, at minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu, para kaya kayo, at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, anting pamigaga na kayo, kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasal pantayanan. Inyangin ni gaganakan miyo ipa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biye ning anak mo, darawon miya kaya ka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepaliarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyu kaya ka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banale espiritu. Ganakan miyo ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato,
ban mi ganapya, king lugod, kambe ng Francisco, ingkaya kaming papa, i Florentino, ingkaya kaming obispo, i Pasiano, ingkaya kaming obispo emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, magpari, ating mabilog a balayan ay natbus ning kaya kang anak para kaya ka. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye at ding sablang miyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kayabe ng San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kagom ning banale espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngini po, manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod kingib pa, karingamanong tiro na ning Ginu kaya katamo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalob king kapayapan king panahon mi. Ban king kasawpanan ning kaya kang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristong kaya kaming talapangabos. Malugod at mapamakalulumingib pa, ing ginuming Jesucristo kaya kanganak sinabi na karingkayang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga.
Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sang parati kaya kayungan. At kaya ka antimuri. Ipakita mo po ngeni ing mikakalugod, misasan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kaluguran kong kapatad nyo, ing kordero ning Diyos, ing mabiyetanda, ning buo, at alang ko pa sa lugod ning ipa, para kaya katamu. Ya ing milalako king kasalanan na ning natu, mapalad laring mayayawos, king apo na ning kordero. Ginoo, ek matampan tanggap ka, dapat kiasme nga mano mo at kumayap na ako. Ing katawan at dayang Kristo, isadsad na katasana ang gaking biye alanangga. Amen. Spiritual communion, kaburi ko sana yung tagapandaka o Ginoo, king sacramental ampong physical aparalan, dapat uling iti posibli, king kasalukuyan na panahon at sitwasyon, paniwalan ko, king kapamilatanan ni maglapo ng lugod ni Igpa, at ning upaya ning kaya kang Espiritu, ipagkalubmengen ning kaurasan o Ginoong Jesus, ing kaya kang sarili ka nako, manatili ka kim puso ko, aslagan meng kaisipan ko, gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap at makimasabal ka rin kapara kong tao. Ban aluguran ang pong asoy wanda ka, karing kapara kong tao, lalo na karing kapatad kong pakakalulu. Amen.
Kapabaluan po, atinta mo pong misa bukas, 6:30 ning abak. Dakal pong salamat. Manalangin tamo. O Diyos sa timpami, abalong mi king anak mo, King Emila sukat luluguran ding aliwa, antimoing pamaglugod mi karing kekeng sarili. Nunenong kailangan, may git king kekeng sarili. Kapamilatan ning upaya na ning niting Eucharistia, ipaintulot mong makapagpasaya kami kaya bering matula, at makapagpaldas kaya bering malungkot. Agambuling pe kamayap mingasal, at ayalok iti karingaliwa anting meto nga regalo. Saupan mo kaming kapilanman tanggap kang Kristo, aela kaya bering paraming tao. Ni tanggap parang tao, aeya kaya be Kristo, aginumi manggaman king ngalanangga. Amen. Panalangin kang San Jose, bapo igpang talaingat ning mengabos, esposo ning Nuana Birhen Maria, kaya kapigkatiwala ning Diyosig pa, ing kayambog tungayanak, iningat met peparagul ing Kristong mikatawan tao. O banala San Jose, maging igpaka naman sana kaya kami, at intuntun mo kami kindala ning bi, ipagkalam mo kaya kami ing grasya, pakalulu at tetaganlub, at ipanluwalo mo kami king sablang marok. Amen. Ginumanatili kaya kayo, at kaya ka antemurin. at bendisyon na kayo ning Diyos sa mayupayang tutuing ipa, poning anak ang poning banal Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ne, umena kayo lulugod king sala ning Ginoo. Salamat king Diyos. Lamingan, pagkilingan, at patanggap na tatawlian.
Tamo'y masalang bukas sa limang siglong kayanan, daralami ka lang na tubo sa nan babimingan, dapat ang aking katarolyan, tango king mission mo. Kami king aslaga na king ama no muso'y wanding mangailangan, taning nagmantabe king dalan, palablaban ing mis para king Ginoo, arapan tamo'y masalang bukas, salamat ka sa aming dapat ang aking katatawlian, tango kami Ginoo king miso al hustisya kapayapaan, tugutan king sayang tanda ning kasal pantayan, grabe ka lang ning mga tugon, alpos sa kabayan, aran sa lang bukas, salamat ang siglo